Hello, hwnkhe haini hai teisa lamsogo nokno ani vlog o. Tini teisa mama ang khojak. Tini hwnkhe borok thana nai tong hwnkhe thana swkang video chikon se clip nai phegidi. Chwng tini ko college o tam khaina hai sari, mwchang nwng tam khaina hai sa college o. Game se thwng tongo, game thwngna bai se haio. Chwng migration form fill up khai tongo, iko Sukesh song, Dami song, yango tongo, iko Jol song, jotono. Iko, borok bo, borok song. Nang nungma khna video, o video chwng college o migration form fill up khaiwi wngkha nahana thangmani, principal ni signature no thangmani, hwnkhe amo paikha, hwnkhe tabuk khe o san swkang university o thana thana hwnmani, Tripura University o, aro migration wngkha o form joma rwui register nana hwnmani, hwnkhe aphuru off, Durga Puja ni off, hwnkhe tabuk thalaini nai tongo tabuk. Ang khe para o siko dolok ano naisingwi tong khna Mandai bazar o, oro ni simi chwng dol khe thalaini malai hwnkhe nai tongwi norok pai yaksa ani vlog no. Hwnkhe chwng tabuk khai ko Mandai bazar o sokpai, Mandai bazar ni Gramin Bank o hapkha kisa, tamo khe ani dol rang dai kwlangna phubo kisa Gramin Bank o iko. Form rok najak hwnkhe bo tak fill up khaiwi danai nai tongdi vlog no paiyasak jora. Hwnkhe chwng tabuk hwnkha khe iko university o sokpai se form ako naui form fill up khailai nai tongo. Dolok borok khailai tongo. Ang khe khai paikha, hwnkhe bongno kisa video clips khaikha, hwnkhe video tei kwbangma khaina hwnmani ekdom time maya, time maya. Hwnkhe tabuk hwnkhe kisa xerox nango, hwnkhe eko registration chini university ni college o je mamani obono xerox khailai tongo. Xerox khaimale magwnang se wngsio, tamni hwnkhe original se nang phu hwnkhe ba. Kono kagoj ako joma rwbai chwng ta khe chana aswk tongwi ko. Hwnkhe happen 13 tarikh taisa haino. Chutki khaimani? Chutney, chutney, chutki. Na, na, na. No, yano disi. Bhal lagle koyon. Chaya hwnkhe riri pai. Chaya hwnkhe riri. Chakon akon. Chini kam rok jotono complete wngbai, haiphano aswk se o tini chwng registration maliya, tamni hwnkhe tini belai borok bangkha, hwnkhe 13 tarikh o naphaidi sao, hwnkhe amoni bagwi chwng tabuk hwnkha khe kiphil tongo, Bortola ni motor stand o thang tongo, hwnkhe naitongdi video paiyasak. Hwnkhe tini khe next day, hwnkhe chini scholarship khaina bagwi income nango ni bagwi, nangmani bagwi hwnkhe chwng income tehsil o inquiry khaina phaikha, form fill up rok khai tongo, ang khe khaibaikha, khai kisa video clips nai tongkha, hwnkhe o andol khai tongo. Hwnkhe omo form fill up khai joma rwbai. Hwnkhe norok bo saimano tehsil inquiry no khe jani jani SDM o thangwi joma rwui income mano hinwi. Hwnkhe chwngbo omo eko oro soi ya kwrwi bai khe bo soi ya kwrwi bai khe hwnkhe chwng SDM o thangnai. Chini SDM khe Jirania o. Hwnkhe video to tini amswk jora wngnai, video kom. Video naithokjak hwnkhe like, share, subscribe khaidi jotono.